Комилӧн юркарын восьтісны детсадлысь выль корпус. Сыктывкарса Орбита микрорайонын, кӧді ёна бӧръя кадӧ стрӧитчӧны, ньӧбисны ӧти выль керкалысь медводдза этажсӧ. И кыдзи тыдовтчӧ, зонпоснилы сэні ёна кажитчас. Выль садсӧ донъяліс Елена Хозяинова. Взрослым скажем мы спасибо за подарок детворе. В новом доме так красиво и внутри, и во дворе. Тайӧ концерт кежлас дзолюкъяс важӧн нин дасьтысисны, а верстьӧяслы тырмис нёль тӧлысь, медым лӧсьӧдны выль керкалысь медводдза этажсӧ челядьӧс вочаалӧм кежлӧ. 700 квадрата метр ньӧбӧм могысь республикаса бюджетысь сетісны 70 миллион. Тадзи садъяс Сыктывкарын водзын восьтылісны нин. Тайӧ коймӧд татшӧм шӧрин, мый лӧсьӧдісны олан керкаын. Республикаса юралысь висьталіс мам-батьлы, мый местаыс детсадъяс тырмас ставныслы. Ӧні сӧмын колӧ водзмӧстчыны налы. Детки у нас, слава богу, рождаются. Это очень важно. Надо рожать чуть больше. Это вам наказ, потому что мы же стараемся, и вы постарайтесь. Вот, а на самом деле вот очень важно, потому что если у нас не будет будущего вот в этих ребятишках, то для чего мы живём, для чего мы всё это делаем? Для того, чтобы прожить жизнь, ну, в общем, конечно, тоже идея, но не самое главное. Самое главное, это вот, кого мы оставляем после себя и как эти дети будут счастливы в детстве. Куим ясельнӧй группа дасьӧсь нин вочаавны 60 дзолюкӧс. Эм охрана, шылада зал, а со нуръясяніныс абу. Пусьыны кутасны детсадлӧн медшӧр корпусас. Судзӧдісны нин торъя машина, мый кутас вайны челядьлы сёян-юан. Детский сад оснащён всем современным оборудованием. Детсадсӧ могмӧдісны став колана оборудованиеӧн. Чайта да, челядь кагульнича да мам-батьлы ставыс воас сьӧлӧм вылас. Лӧсьӧдісны тані и ворсан площадка. Дерт, детсадсӧ тайӧ микрорайонас ёна нин виччысисны. Колян во тані Орбитаын восьтісны челядь да верстьӧлысь выль амбулатория. Тадзи жӧ керкалӧн медводдза судтаас. А ӧні лоас кытчӧ новлӧдлыны томуловӧс. Кыдзи висьталіс юралысь, правительство зільӧ быд боксянь сӧвмӧдны кар-сиктъяс. Колӧ вӧчны ставсӧ, медым выль микрорайонъясын вӧліны школа, садъяс да больничаяс. Это у нас район, Атлантида. Тані важӧн нин виччысисны детсадсӧ. Та бӧрын оз ковмы новлӧдлыны челядьсӧ карлӧн мукӧд юкӧнъясӧ. Кагульничаясӧс корсисны нин, уджавны локтасны педколледж помалысьяс. Тайӧ коймӧд детсад нин, мый восьтісны таво. Орбитаын нӧшта кӧсйӧны кыпӧдны 825 морт вылӧ школа. Ставнас кык воӧн регионын лӧсьӧдісны детсадъясын 700, а школаясын сюрсысь унджык места. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.